Hello, my beautiful people. Make una welcome to our channel. And if na the first time wey you dey see this channel, abeg make you hit that subscribe button and turn on the bell notification so that you will get important updates anytime we upload new video. So mo go straight to the news. Abeg make una like this video and subscribe. So una know who be ex-deputy speaker wey dem dey call Yusuf. He don talk the reason why he abandon Peter Obi for PDP. Anyway, mo go straight to the news. So the leadership of the Labour Peter for Osun State don talk say former House of Representatives Deputy Speaker Lasun Yusuf, who be their 2022 governorship candidate, leave the party and abandon party presidential candidate wey dey call Peter Obi because of im hotel business. LP, wey be Labour Party, through im chairman Prince Bello Adebayo, speaking with correspondent, say Yusuf no join PDP in the interest of 2023 general election, but say he join them because of patronage of the business, because Osun now na PDP state. Adebayo berate Yusuf for im poor performance for the party for 2022 governorship election, saying, "Ah, we think say na big fish o, but at the end of the day, you see our performance. We come fifth during the governorship election for Osun." Yusuf refused to respond to text messages wey dey send to im phone as at the time wey this news shele. Una dey see reason why this Nigeria na real comedy country. Una dey see reason why my guy leave Labour Party because of hotel business o. You understand? He see say maybe PDP dey flog im hotel, so he no wan make dem feel bad. So the guy gas to switch enter PDP. Nigeria, people no get integrity. They no get where they dey stand. Na where they dey chop, everybody dey interested o. Nobody really care about whether the country dey sink or not. But wetin everybody no understand be say at the end of the day, this whole problem wey dey happen for the country, e go touch everybody, especially those of them wey dey support the government, those of them wey dey support this evil, those of them wey no wan make things dey okay, those of them wey no get integrity. So you just join party just like that. You no consider, you know, you no consider any reason why you join the party. I no understand though. Ah, black man, which day we go liberate us? People no get wetin they dey stand for. Anywhere belle face, na people dey, where they go chop, where food dey. You understand? I don't remember whether na one of these South American activists, I don't forget the name, wey follow Fidel Castro dey fight. He talk say one of the problem wey dey worry black man na food. Just show them food. Say just make hunger wire them. They no even dey pursue the struggle again. See wetin this Yusuf dey talk o, daddy. And I hear say this man during the Osun governorship election, na him talk pass well on wetin he go do. You understand? Yet, see the reason why he talk say leave Labour Party. That reason no dey okay. You understand? Ah, this Nigeria, no, no. Our papa dem, this our papa dem set. Many of them, they no just dey try. You go see them dey laugh, dey do like say many of them dey responsible. Na for where you no get any single. If me now I wan join party tomorrow now, say I don finally decide say, oh, this party now, even though I dey support Peter Obi, I no be member of Labour Party. Let's say tomorrow I wan contest and I wan join Labour, I must, at least I go get small integrity. You understand? That generation, they no get shame. They no get shame. Anywhere you just face, you see, they go always dey talk say respect elders, respect elders. Even Peter Obi himself even switch party too. You understand? Which is not even, e no even dey good. And apart from even Peter Obi, many other people. You understand wetin I dey talk? Many other people like that. Na anywhere the thing just favour them, they dey go. I remember Mister Jollof. He follow Tinubu there. E be like say because they no give am money now, he don run comot. That one na him be one of the worst set of human beings. See Reno Omokri. You think say Reno Omokri dey do say he love PDP because of say he get integrity? He just dey do am because of him stomach. That's why all of them, their children, na him go suffer the brunt of this whole madness. Either their children go suffer, their children fit no suffer am because they fit get money o, but they fit dey take cocaine, they fit be drug addict or something go just happen to them. Na because of the cumulative effect of their wickedness. You dey hear me? Where's now all the money wey Zik dem and Awolowo dem get? Where the money now? When we dey do same, we dey do am because of name. Eh? The reason wey you give no make sense. I no get problem say you switch o. You understand? But the reason wey you give, e no dey cogent enough. You say you switch party because of hotel business. Which kind reason be that one? Eh? Na wow. I would just advise P2B make you no go any other party. Make you just dey this party. He win, he win, good. He win, he no win, good. You understand? Make you just dey this party. You understand? Make you dey there. Na so wetin I go just advise am be that, for the sake of integrity. Let's assume say he no win this election, he contest again through there. Buhari contest five times before he win. This Buhari wey you see say wey turn to terror, contest five good times before he win. So no be nothing shame if P2B contest next year. You go dey get more people, more crowd, more. Because make I just tell you the truth, if APC or PDP win, Nigeria no go improve. This set of people, they dey bound for corruption. Don master many of them, and their principal no go do anything to, you know, try improve things. Actually, sometimes I dey always reason wetin Sowore dey talk. Revolution na im we need, even pass this presidential election. A lot of our papa dem no integrity. This Buhari, Obi dem set, governors, everybody just do wetin he like. Now, even some of the young ones like Kogi governor don shamelessly join them. Instead of showing people the light, they still continue in that darkness. You see how Kogi governor partnership with people that year cause a lot of problem. You understand? Cause a lot of problem for in state. Anybody wey no dey support APC, terror go just happen to am. But one thing I dey always ask them be say, shey they go live forever? Na short time we dey live for this earth. Tomorrow, make him no come complain say, this one, that one, that one. Me, I no feel most of these politicians. Me, I no wish them well. Even I no even care if anything happen to them. Just like Ekweremadu and many of them, like Abba Kyari them. I no get any iota of feelings for them. In fact, me, I dey pray make disaster be their household name. And if everybody get the kind mindset wey I get, Nigeria for don better. You guys, wetin una make about this in reasoning? I think say e make sense. Make una let me know una thoughts for the comment section.